Ngukugwata ugeni o ringi kiri nteto cia ruthemwe ngicokera ni kuumirite kimako cukurune ya Kaungwacheke Primary nyuma ya amba kwirikana kuuna nchuku ya cukuru na kwiya muthere, cumbi, matunguru, mung'au na kinya into bingi bia gutumira. Ni aria nyuma ya ikarika riri utongeria bwa cukuru iji bwanjiritie musako nyuma ya gutetherua ni mwingi aria into bibi bikwirikana kwithirwa nyombene ya gukombora ya antu murume umwe na riitwa Markland Mutethia, uria mwankira nandi urikitie gutoroka we na mwekuru wawe. Martin Mugambi nacio ikinya. Gwarira cukuru irambirie gucoka muthenya wa igoro, kimako na nkinya kirigaro kiraukire cukuru ya Kagongo Acheke mbari ya Mitheru gicigo mbunge kia Mara. Nyuma ya antu batakumenyekana kubunjia obici cia cukuru inu na kwiya muthokoi, itunguru, cumbi, thaani na nkinya churia cia cukuru inu. Mbemba twethirwa ni ikururirwe ni ciurire, nkithikisa ni nkiraitha ti gitararu, ti kajiu, ti numbi, gukari o ugu. Kuringana na aciari ba cukuru inu igoro, irio bararetete into biu kenda bambiria mutaratara bwa kurugira twana twao turia tuthomagira cukuru inu. Indi gugikia muthenya wa imunthi gwatuika into bionthe biria baretete igoro ibiraigirwe utugu bubu. Turaretire irio cia kurugira ciana, noka twonie ciana cia twijira umunthi twerwa tugwitwa cukuru, lakini tukumenya mbi tugwitwa tukinya twerwa irio ni mpie. Ciaiwa nkinya thamosi, itaro cia arimu cia cukuru, rani, guti gintu arimu batigirite igamatitwe into cionthe. Athuganirua baba baririkana kubunjia obici ya mwarimu munene wa cukuru inu, munini wake na nkinya kicheni. Kagita kara wochimani kana mukaria wa cukuru inu araumbire kumagaruka igorogoro gintu thaa 2 cia utugu. Ndeejie, ndekaranga, njakinya thaa 2, irio itai mpithu. Gwakwa ni agaiti, ndathi kuria irio. Ngithi kuria irio ngicoka, ndethira murango ni waci. Ya, ndaira mbemba, ndona mbemba imbitiku. Kuumania na ndeto inu, chibu wa mbari inu twe Gitonga na akuru ba nyumba kumi barambiria muchako na kwithira into bibi kiri nyomba ya mukomboro ya Markland Mutethia. Indi gwe na muka batiraumba kwonekana. Nio twathi nyomba imwe, aria tugwiciragia ya muntu gwitwa Markland Mutethia Mwenda. Nio twathi twethira mbemba, tukurikaba mbemba, gwe tukurikaba into cionthe irari mbia cukuru. Na riu nigua ni na gikeno mono riu tondu ni twabota kunyita kuria irio iraigitwe. Turaya indo nyingi mono, nginya thaani iria arimu maricaga nacio. Indo cionthe mwere turatigite kuo kurugira ciana cia nasari, irae mbia cionthe, itunguru, kila kitu, nginya irio nthiu, maraya iu, na maturira cionthe. Gugituikaga cukuru ino ya Kagongo Acheke itwire na ichangacha bia wamba, Gitonga ariuga bakaomba kugwimana na baba bairi kenda baomba kumbura na kuthukirua makinya marito ma kiwatho. Ubu gutikwoneka cukuru ino kwina good security, ni bagwikara cukuru ikiagagagua ni antu tutikumenya kana ni ba ntura. Antu bau no mwanka tucwane nabo, nontu nibo bakureta wamba guku, na ni tukwigua ni team ibangite, nontu into iu turaigua irakamatwa na bikibiki. Kwogu no tucwanie nabo bonthe, ene gukamata kuu twairuta, na ona bo bonthe barakamata into iu no mwanka tubacue na tubagwate. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.